Ka'dinto du malemma ghântè. Mana mbiyan ta' kantha Lomanto Solo, Pak? Lomanto Solo, kol nèka selalu bergaya, Kak. Bagaimana anu, jhâ'-bujâ'ân kol selalu bergaya. Jhâ' ngangghuy kacamata celleng, ko bhendher sè la agaya, ko. Kalambhi sè èangghuy jhâ'-bujâ'ân. Ah, bah, dhâng-kadhâng ngangghuy sawah itu, dhâng-kadhâng ngangghuy kacamata celleng. Tapè kalambhina dhâng-kadhâng jhâ'-bujâ'ân. Bhendher, ngangghuy pon kaulâ. Selalu tampil beda. Ta' onèng mon pon sè kaulâ jhâu, jhâ'-bujâ'ân bâdâ bhunten kèng coma aku neko sap bâdâlâng biru. Ha. Kaulâ ambuwâ, mè' pas bânnè can kaulâ, mè' bâdâ panglako laèn can kaulâ kassa. Jhâ' dus-todus sè kaulâ pon. Nah, jhâ' ambu kèng, ano, Pa Wiki ngara kaulâ dâteng dâri tèmor, dâri Sumenep kantè. Sè bâdâ ghâmbhâr pettana. Terros dhâbu, ta' sèsèp, la. Bhender. Sèngkong kanan, nèka kaulâ. Kol dhi' ghâjâ. Kaulâ kacamata celleng. Kadhâng lebbâr sepatu, acarana sepatu. Jhâ' ko sajjhâng, anu, jhâ' bujân. Jhâ' rèng anon lako ta' napa, Pa Wiki. Lajâr. Kita kal kaulâ mon lèbât polè pas ambu. Tako' sala kèng polana kaulâ ambu kan, Dek. Kaulâ ta' andi' panglako, Ka', panganteyan. Ta' masang panglako. Masana kaulâ nèka hidup santai. Ta' anu, napa iki bânyantai, ghârâbhân bânyantai. Èngghi, Ka', bâdâ sè aghâbung polè, Ka'. Apa sampèyan dâ' bârâ' sè dâ' tèmor? Mon ambu mangkè pon sobung kalèmbân kaulâ. Assalamualaikum. Ana' jalanan dâ' nèka. Nèkè, tèghâl kaulâ ambu mon lèbât polè. Sè ta' onèng anu, pon kasalèran, ghi' ta' èjhâb. Saka'dinto, èngghi dilanjut, mè' bâdâ sè laèn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong gabungannèpon è kaulâ mangkèn. Nah, mangkèn dhimèn ghi kaulâ ta' narèma kontak dhimèn, atanya bâkto ka Kè Albarokah. Oke. Korang sanapa mennit, Kè Albarokah? Corongan gitu. Atau Bang Indra, kalau sudah sampai pada waktunya untuk absensi pagi, absensi akhir, absensi akhir di acara Qauliyah 371, mohon untuk masuk. Dan kaulâ sobung, napa ghi? Sobung jam ya ada nih. Kita onèng ka bâkto jam sanapa untuk absensi wajib untuk menuju acara yang kita tunggu-tunggu itu. Ngèrèng kator polè dâ' sadhâjâ tan-tarètan kanca. Bâdâ ka'dimma bisaos kaangghuy abung-kalabung è kaulâ mangkèn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Korang 20 mennit. Alhamdulillah, ghi' kacokopan. Biasana 15 mennit dibagi, berarti korang 5 mennit kita kajai. Karè 5 mennit. Korang 5 mennit aghi' acara absensi, anu, wajib. Absensi kaulâ ghellâ'. Iyâ, sè wajib, yâ. Mon cemma mengko' rè kan ghi' asella palètong. Mon sè èkendaliyaghi Firman rè kan langsung cerapat cettol, cerapat cettol, dimma rè? Korek. Bilâ bâdâ mowan sè ta' rata jhubâ', ta' bhâghus, bhender. Berarti bâ'na jhâi. Ma' cek sound ngentang. È dimma? Puh, ta' kèbâr. Ta' sempat sè lè'-malè'a. Begitu. Ngaraya, no. Ta' sempat moso dung-gelindung. Lanjut, standby. Iyâ, mènè laon bân. Iyâ, mènè ka sandal. Ka keluar. Begitu, begini, standby dulu. Bâdâ polè ngèrèng kantor. Ah, berarti punya sè padam, rè. Masaka, anu, pagghun padam, masaka. Hop. Pagghun, Pak Vicky. Begitu, mangga pengantian nanti padam, ya. Ta' padam, Ka', pangantian? Padam, padam. Ghulâ ngangghuy kontek kan ka Pak Vicky, jhâ' ta' andi' laèn kan, Dek. Pon, jhâ' lako paksa. Tigan. Bi'en ta' èolok polè, masalah nèkè tako' baterena ta' cokop. Ka pangajiân gheddhi'. Ngèrèng kaator dâ' ca-kanca sè bâdâ è Lenteng. Sè ta' padam rèng dâjâ. Ah, kèra masaèr gheddhi'. Bang AR sè bâdâ è Sodara amonitor korèk. Assalamualaikum. Menunggu lanjut pimen gheddhi'. Gila, anu, len lao', lorong tengnga nèka padam. Terros ka, anu, tembus ka, biasana tembus ka, anu, Al Barokah. Lu-bulu biasa. Apa nang GI tao nè? Timbang sè bâdâ Sodara nèka bâdâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Yo, selamat pagi, Bapak Vicky. Bergabung, standby. Ma' ghâyâ audiona, Cip. Enga' son sinten? Oh iyâ, marèn. Begitu. Ta' padam è kèyaè, tapè è Al Mukarram. Ada speaker yo diin. Gitu. Padam, padam. Ta' kèra, yâ. Insyaallah ta' kèra untuk lokasi Karai ta' kèra. Karena di ta' tao polè, yâ. Kan bâdâ Ka' Sembara, bâdâ pajâgâna Simpang Tiga, bâdâ. Bisa diinformasikan. Ta' kèra, jâ. Ta' tao, coba bhâi engko', Jep, entos dulu, Jep. Akan di-calling. Mas Ferry sempat monitor, Mas Ferry. Ferry, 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 Ferry Mania. Ndak, ta' padam sini, Bang. Ta' padam, ndak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, ganti. Iya, ini Sembara. Lanjut, Bang, lanjut, Bang. Ya, saudaraku yang di Al-Karawi, informasinya sampèyan itu napa kondensor matè, Bang Sembara itu? Ma' ngepek. Iya, iya, kondensor ini pakai helical ya. Iyâ, ngangghuy helical kondensor palèng matè, yâ. Iyâ, iyâ, ngoca' yâ bân, bân Ferry, ghi' enggak yâ, bân ghi' ganti. Iyâ, soalnya anu, rè', tapè mon signal itu rajâ, suarana per-per. Teppa' itu, teppa', teppa'. Panjaran rajâ, sing suara jemper ganjil lah. Oh, Ki Bon Ferry, mari kalaki, wajan betul sudah gede. Sè nèko mè' mojalis. Mon ta' patè mana, itu ondur, ma' aghâludhur. Ndak, Bang. Sossa dhâggi' mon ondur ini. Mon èpèrè ondur, jhân sapa mangko ma' dâpa' ondur, bâ'na bân. Sembarang. Kan Vicky bân soro ondur. Oh. Bâri' èntarè Vicky ka Tondhu jhân marè asar molè, saya apa sina ghântè. Emma kilim gitu bulun kèca'an sè di attas itu pas berri' sakonè'-sakonè' bhâi ngangghuy koncona èntè pas sabâ ka neng alèssa. Lah, anu, bâdâ acara di sana, bâdâ rèng pamancam anu itu, kalma bhâkalna. Kaya dulu molè, Bang. Udah itu, ta' bisa meddhem, Beri. Campo, Bang, dâri bulun kèca'an ka alèssa. Beri ding gigi, bagus mella'. Iyâ. Nèser, Bang, nèser, Bang. Entar teppa' ka saya, tapi nyarè ko' cè' kècongkèn gila orèng marè adhâ'âr itu. Tonjhâng, Bang. Iyâ, beri lancingan, ya. Lanjut, Bang, lanjut, Bang, lanjut, Bang. Jam 37, Pak Vicky. Yang dia tarawih biasa intermisi untuk jangan masukkan dalam hati. Mangkè pemasukan dalam hati, ya ta' kèra bisa masuk. Mon ta' tarèma Ferry nyeletuk. Mara nyeletuk, Fer. Mara, Fer. Adâ' ta' bângal kan, para. Jadi nyeletuk. Salam bâdâ lakon. Itu kembali ka Bang Jeffrey. Enjâ', Jeff. Ta' padâ penyampaian yang dua kali. Jam 37. Iyâ, terima kasih. Iyâ la lèbât, nah. Anu, ka Bang Firman. Begitu bagi ka Bang Firman. Korèng mator sakalangkong informasina, kan engko' ta' tao ka bâkto-bâkto atèna absensi tetapnya. Saudaraku yang di Lembung, apa sudah ada di sini? Tidak ada informasi, Pak Encung Haryadi. Kadang-kadang. Pak Cung, Cung, Pak Cung. Adâ' Cung, Cung, anu, noro' KO. Begitu ganti. Itu. Itu ini aja, sambil terus. Begitu dikendalikan harus dengan posisi yang, anu, maksudnya sè biasa untuk absensi wajib, wajib artinya apa, mon molè ghellâ' kan ghun engko' ngabsen mengendalikan, artinya tidak apa, tidak harus mencatat. Tapi mon satèya sè can bâ' mon la maso' ka bagian catat awal dan akhir, itu kan yang wajib. Bang Firman, Bang Firman, halo, selamat pagi, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sè dâri Kenteng agabung, standby. Iki ghulâ ngolok anu, Firman, embiyan sè anu, sè dâteng. Apa embiyan coba, coba embiyan ajhâr anu ghâllu. Napa ajhâr ngessè'è absensi nèka ghulâ lok-olokan Firman, ta' ngèdhing. Abi. Padam, padam, padam. Aku baterai. Anu, ngudi'in des. Anu, Ki, makompolana, anu, santri putri, makompol lagi. Iki ngèrèng kator. Enggak biasa bâdâ iki. Oh, iki bâdâ ngator santri binè'. Jhâman 15 taon. Patarowa, deh. Oke, ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma' sampèyan èlok-olok nèka kan, Pancung. Sampèyan aja ano, Cung. Kendalikan, Cung. Bâdâ rèng Sodara, bâdâ Bang Srias, bâdâ Jeffrey, Pangantian, Sembara, dan banyak yang lainnya. Informasi untuk jalur selatan dari Rumbia ke barat, padam sampai Guluk-Guluk, ganti. Èngghi, bânnè Guluk-Guluk kabbhi. Begitu. Kocor. Anu, Bapal Tarum ta' padam. Korek. Mangkana ontong ta' padam. Èngghi, torè nè' bâdâ sè maso'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monitor. Èngghi, Bang Mamas, sè dâri Lembung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Standby. Èngghi, Pak Farid. Pak Farid, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, ya, torè. Budina Pak Farid, minta tolong nyebbhuttaghi nyamana, rèng kaulâ ta' patè enga' kèyan. Ya, torè nè' bâdâ budina Bang Farid polè sè, anu. Assalamualaikum, Pak Cung. Abatan di Rombi Barat kalau kedengaran, polana padam ini. Dilanjut langsung standby. Aduh, coba sebelah daerah Nabram. Èngghi pasèra nèka, Pak? Abadan, abadan di Rombi Barat kalau kedengaran, lampunya padam semuanya ini. Abadan, abadan. Standby. Èngghi, Pak Abadan, Pak Abadan. Pak Abadan nèka dimma? Rombi Barat, alhamdulillah, kedengaran ke Sumenep. Padahal ini padam. Rombi Barat. Nah, begitu Pak Cung langsung dilanjut, standby di Rombi Barat. Ganti. Oh, èngghi. Pak Abadan è Rombi Barat, oke, standby dulu. Budina Pak Abadan. Tolo'-tolo' bâllu'. Budina Pak Abadan. Mè' nyampè' tolo'-tolo' bâllu'. Ada lagi. Èngghi, pasèra? Oh, Pak Abi, korek. Oke, Pak Abi è Kalèbungan jhughân terdengar bagus. Standby dhimèn, bâdâ polè. Assalamualaikum, Bacung 76 bergabung gantos. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Pak 76 sè bâdâ è Pangsosongan nèka. Pak Madesu, Pak Cung gantos. Pak Madesu, èngghi. Angghuy nyama asli, nah, sè anu, nah. Mon 76 nèka kan ta' terkenal. Mon Madesu nèka onèng ka rèng-orèngnga. Èngghi, Pak Madesu, ya, torè standby dhimèn, budina Pak Madesu. Assalamualaikum. Ta' ngangghuy 78, ngangghuy Cak Irwan dâri Gonding Lao' bergabung, standby. Èngghi, Pak Irwan sè bâdâ è Gending, jhughân Gending ghi, Pak Irwan. Èngghi, Gending, kalerressan bâdâ è Rombia saka'dinto, manabi Pak Firman, ghulâ lakar ngangghuy 78. Sesudah Pak Madesu, ngèrèng dilanjut, waktunya sempit, Cak Irwan sè bâdâ è Rombia Gending Lao', standby Pak Cung, mator sakalangkong. Èngghi, Pak Irwan sè bâdâ è Gending, Rombia, 87 lebur. Standby dhimèn, budina Pak Irwan, mè' bâdâ polè sè agabungnga. Assalamualaikum, Bang Zain, Singapura Barat. Jaka Manding bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jaka sè bâdâ è Gending. Aè, sè bâdâ Manding, ya, torè. Bisa terdengar. Standby dhimèn, budina Pak Jaka sè bâdâ è Manding. Bâdâ gabungnga polè. Assalamualaikum, Bang Zain, Singapura Barat. Pak Sultan sè bâdâ è Lenteng, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi bisa terdengar, budina Pak Sultan sè sempat tapegghâ' buru. Assalamualaikum, Ki Demang bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Pak Ki Demang sè bâdâ è Karai. Alhamdulillah, saè Pak Ki Demang. Budina Pak Ki Demang, mungkin bâdâ polè? Assalamualaikum, Bang Zain, bilâ para bârâ'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Zain, è bilâ para bârâ'. Alhamdulillah terdengar, Bang Zain. Oke, standby dhimèn, è budina Bang Zain. Hilal di Rombia Bârâ', Pak Jung, ghâdhi. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hilal è Rombia Bârâ', èngghi. Standby dhimèn, è budina Bang Hilal. Pasèra, pasèra? Mangkèn nèka sapa, ghi? Hendri. Oh, Mas Hendri. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Hendri sè bâdâ Parancak, èngghi bisa terdengar. Standby dhimèn jhughân Pak Jagung Jijai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terdengar jhughân. È budina Pak Jijai, mè' bâdâ polè sè agabungnga? Pak Tomo, Pak Ancu. Èngghi, Pak Tomo. Pak Tomo sè bâdâ è napa? Gheddu, Gheddu napa? Duwâ', napa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Pak Tomo, standby dhimèn, è budina Pak Tomo. Duwâ'. È budina Pak Tomo, mè' bâdâ polè sè agabungnga? Arè bânnya' padam lampu, yo. Padam. Bânnya' padam, dilanjut. Engko' bergabung, standby. Oh, èngghi, standby dhimèn, Pak Jeffrey, jhughân sè bâdâ è Bâbâlân. Bingkengnga Pak Jeffrey mungkin bâdâ sè agabungnga jhughân? Saya bergabung, Jung. Sè andi' pom bensin Gending. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra, Pak? Pom bensin Gending, Pak Anjung. Èngghi, pom bensin Gending, èngghi. Iyâ, torè standby dhimèn. Bâdâ polè budina pom bensin sè sempat taènyek buru? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè asambhât lancèng ngokos operator Dias ikutan standby. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Pak Dias sè bâdâ Gili, jhughân Pak Stabil sè bâdâ Tapotè, jhughân sempat terdengar. Mungkin è budina Pak Stabil, è bingkengnga Pak Stabil bisa diagabungnga polè, yâ, torè? Kontek, kontek, padam, Pak Anjung. Èngghi, pasèra, pasèra nèka? Aka, Pak Super Seti. Èngghi, Pak Aka, sè bâdâ è Rombia. Bisa terdengar jhughân, èngghi, tèngghâl ta' napa, èngghi, Super Seti. Pokok bisa èkèdhing. Begitu, Pak Aka, è budina Pak Aka, mungkin bâdâ sè agabungnga jhughân? Èkèdhing, Jung. Èngghi, Pak Abu Nawas, bisa terdengar. Pasèra, pasèra, Pak? Pasèra buru sè kènè'? Aduh, ta' èkèdhing. Tidak terdengar, mungkin ada yang bisa membantu? Ta' èkèdhing toro', Jung. Nah, nèka ampon pokol 5 lèbât 50, mungkin ampon bâktona mungkin. Begitu èngghi diakhiri dhimèn absenan panèka. Ampon pokol 5 lèbât 50 mennit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kira. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه إليه منسوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Wabil akhas sadhâjâna para kèyaè, kèyaè, ghuru ngajhi. Langkong-langkong sadhâjâ para ulama, para ustad, para ustadzah, para ibu nyai, langkong-langkong jhughân sè nètènè Kolia 371. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sè ikhlas tor aktif istiqomah setiap pagi, manabi memperluas pancaran Kolia 371 sè pancar ulang melalui banyak frekuensi, saè frekuensièpon Orari atau frekuensièpon Rapi dari 2 meteran. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Jhughân dâ' ka sè memperluas pancaran Kolia 371 melalui FM radio, melalui internet, jhughân melalui langsung pengeras-pengeras suara. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi sanget-sanget bânnya' mator sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Mandhâr ta' rang-korang Allah parèng bâlessan. Langkong-langkong jhughân mandhâr moghâ sadhâjâna parèngna tekka hajhât, iridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughân dâ' ka sè dâlem kabâdâ'ân songkan, dhâr-mandhâr dhuli èpaèlang kasongkanannèpon panyakè'na. Dhâr-mandhâr jhughân dhuli èparèngè kasembuhan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng para pendengar pancinta sadhâjâna, mokka'è bhâghus neng è pagi, sesuai kalabân du'a. Manabi nyo'on bhâghussa pagi, nyo'on bhâghussa sore, nyo'on bhâghussa pastèna Allah. Nyo'on jhâu, nyo'on raksa dâri jhubâ'na pagi, jhubâ'na sore, bân jhubâ'na pastèna Allah. Ngarebbhaghi pagi kèngèng kaamanan dâri Allah, katentraman, kedamaian. Bân jhughân sore, jhughân kèngèng perlindungan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarebbhaghi jhughân è awwalla pagi, è awwalla sèyang dân kaulâ è sa'at mangkèn. Mandhâr-mandhâr mangghi kabhâghusân. Dhâggi' neng è partengnga'anna sèyang, mandhâr èparèngana kaontongan. Dhâggi' neng è akhèrra sèyang, mandhâr èparèngana kasuksesan jhughân kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân tetep, bân tetep, bân tetep, bân selalu, selalu adhâsarè kaodi'ân panèka ta' lopot dâri atoro'è tello' ajhâghân-ajhâghân Kolia 371 ka'dinto. Ponapa sè èajhâghâghi dâri sè tello'? Pagghun, ngèrèng partama, mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah. Mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Atè sè lako nemmo kabingongan, atè sè lako nemmo karèkongan, nemmo kasempidhân, lebbi-lebbi atè ta' mamancarkan ajhâghân bhâghus, ta' mamancarkan ajhâghân saè, ta' nonton dâ' sè saè, ta' nonton dâ' ka sè bhâghus, karna bânnya'na gheddhâ', karna bânnya'na regghet, petteng bân samacemma. Ngèrèng, dzikir sè bisa nantowaghi, dzikir sè bisa maèlang sadhâjâna panèka. Ngèrèng pabânnya' adzikir. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dân kaulâ orèng-orèng sè iman, sè jelas èdhikanè sareng Allah kaangghuy mabânnya' adzikir dâ' ka Allah, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ta' meggâ'i kaènga'an odi' sadhâjâna manabi dâri Allah, mon abâliyâ polè dâ' ka Allah. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ maongghuwâ torè kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' ka Allah. Karna ta' rang-korangnga nè'mat Allah sè jelas. Selalu atamba, selalu atamba, selalu atamba. Lebbi-lebbi kanè'matan sè nyata dâ' ka dân kaulâ sadhâjâ, Èpaghi mangkèn bisa mella' polè, èpaghi mangkèn bisa nèngalè alam polè, èpaghi mangkèn bisa nèngalè nèn semuanya bân semuanya. Ter-mandhâr nèngalèna, nèngalè ka sè èridhoi Allah. Jhâu, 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 nyo'on jhâu, nèngalè ka sè èkaduka tor sè èkabhendhu Allah. Jhughân ajhâghân sè nomer tello', kaulâ bân panjhennengngan torè pabhendher pateppa' andi' pola tèngka. Bhârengngè pola tèngkana sadhâjâ nèka kalabân akhlak. Ponapa polè, pasèra sè andi' akhlak sè èconto tor sè ètèrowa? Tadâ' laèn adhândhâni kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan nèka kalabân akhlak ka Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi torè pateppa'. Ibadah pateppa'. Bhâktèna pateppa'. Jhâlânna, yâ jhâ' dus-todus, jhâ' ka-sengka, jhâ' ko'-tako'. Kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo. Dhimèn èpèrengngaghi, ma'as pendengar ghi, pendengar manabi mèreng lèbât Kuliah 371, bânnya' ngèr-ngèr katonè sekitar ghi, jhât bânnya' min-ramin mangkèn nèka. Bânnya' biyasa bulân rasol nèka. Bulân rasol nèka bânnya' rèng rak-pèrak, terutama dât-ngodât sè nèka, sè berumah tangga nèka. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Mateppa' pangabdiyân, mateppa' to'at dâ' ka Allah. Molaè dâri parènta sholatta bân parènta-parènta wajib sè laèn, jhughân parènta sè èsonnattaghi, jhâ' coma sarè bhâghus. Jhâ' coma sarè bhâghus. Torè sarè teppa'na. Karna sè bhâghus bellun teppa', tatapè sè teppa' pastè bhâghus. Sè bhâghus bellum teppa', coma manabi sè teppa' pastè bhâghus. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ jhughân sareng kata-kata saka'ènto. Ngalakonè ibadah, ngalakonè ibadah. Manabi ibadana panèka èlakonè kalabân essah, bellum tentu ètarèma. Tatapè manabi èlakonè kalabân khusyuk, ya sè jelas èngghi panèka teppa'. Terutama sholat. Terutama sholat lèma bâkto nèka. Di sholat lèma bâkto nèka, mon sholatnya sah, belum tentu diterima. Tapè manabi sholat panèka khusyuk, pastè ètarèma. Karna kakhusyu'an sè jelas kan lèbât dâri keassahan daripada. Masa mon sholat ta' sah dhâddhi khusyuk? Karna bânnè khusyuk nyaman ngusuk. Dhâddhi pateppa' torè, pabhâghus torè, semangat, semangat, semangat. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèka putus asa. Jhâ' sampè' putus asa, torè pasemangat, pasemangat untuk kita belajar, karena dari hasil ajhâr nèka, tarètan, kaulâ bân panjhennengngan bisa mateppa' sabâdâna sè ghi' ta' teppa', bisa masajân tamba teppa' sè ampon la teppa'. Alhamdulillah, alhamdulillah, moga-moga dari ketiga-tiganya, èajhâkaghi sareng Kuliah 371 dâ' semuanya, mandhâr padâ kèngènga pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatin, sè ngaollè dârâjhât dhâddhi rèng sè semma' dâ' ka Allah, otabâna èsemma'è Allah. Bân pas jhughân ngaollè dârâjhâddhâ orèng-orèng sè kellar nahan pangaterro, sè kellar nahan pangaterro bân ajhâuwin larangan-larangan Allah. Panèka, tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, èkaandi' orèng-orèng sè jujur, selalu jujur, ngangghuy jujur. Bânnè ghun jujur, ngangghuy jujur. Dhâddhi, dhâri setiap hal sè èadhebbhi, bân kè èadhebbhi kalabân jujur. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pastè kajujuran sè èangghuy, terutama jujurrâ dhân kaulâ dâ' ka Allah. Jujurrâ dhân kaulâ dâ' ka Allah. Jujurrâ dhân kaulâ dâ' ka kètabbhâ Allah. Jujurrâ kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka a'immah, a'immatul muslimin. Imam-imamma orèng-orèng Islam, pasèra? Olama. Jujur ka olama. Jujur jhughân dâ' ka sesama kaulâ bân panjhennengngan. Sataretanan ommat Islam, ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èbhârengngè kalabân qalbun qani'un, atè sè narèma. Nèka sè partama, sè la setiap pagi selalu ètop-ngontopaghi nèka, ngontop-ngontop ta' marè, ngontop-ngontop ta' marè, ngontop-ngontop ta' marè. Sidqun daimun. Pas polè jhughân tan-tarètan sadhâjâ, wa sabrun kamilun ma'ahu syukrun daimun. Sabbhâr sè samporna abhâreng sokkor sè ongghuwân. Sè langgeng, ko'. Sokkor langgeng rè sokkor ongghuwân. Sapa orèng sè sokkorra nèka langgeng, terros-terros asokkor, ya berarti semangat nèka. Berarti ongghu nèka asokkorra. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ni'ma silahul mu'min as-sabru wad du'a." Sabhâghus-bhâghussa ponapa tandhâna orèng mukmin, as-sabru wad du'a, dhinèng sabbhâr bân adu'a. Sanjhâtana rèng Islam, rèng sanjhâtana rèng mukmin nèka, ma'. Sanjhâtana rèng mukmin nèka sabbhâr. Sanjhâtana rèng mukmin nèka sabbhâr. Jhughân wad du'a'u bân adu'a. Dhâddhi du'a nè termasuk sanjhâtana rèng mukmin. Karna sadhâjâna ponapa sè èkaghuli neng è dhâlem kaodi'ân nèka, panèka sadhâjâna laghi' ngantos sapartolonganna Allah. Ngantos sapartolonganna Allah bân fadhlla Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanjhâtana rèng mukmin nèka sabbhâr. Sanjhâtana rèng mukmin nèka sabbhâr. Ghi terutama sabbhâr kaulâ bân panjhennengngan abhâktè dâ' ka Allah. Abhâktè dâ' Allah nèka kodhu sabbhâr. Mon ta' sabbhâr, bânnya' ènthèng masanane. Mon ta' sabbhâr, pas ènthèng. Sabbhâr attas bâdâna musibah. Sabbhâr attas kamaksiatan juga. Nah, juga sabbhâr. Sabbhâr ini macam tello' nè. Sabbhâr kaulâ bân panjhennengngan abhâktè dâ' ka Allah, terutama ghi' sè lebbi-lebbi kodhu èadhebbhi sabbhâr nèka cari kebenaran, cari kebenaran. Nyarè kabhendherranna ato'at, nyarè kabhendherranna abhâktè ka Allah nèka lho. Nèka kodhu sabbhâr. Ghi' mon ta' sabbhâr, sala'an sampèyan dhâggi'. Ghun sala'an. Dhâddhi mon bânnya' orèng sè ngabdi-ngabdi, orèng sè ato'at-to'at, lopot jhâlânna. Ta' teppa' lakona. Ghi' karna korang sabbhâr nèka. Kadhâng-kadhâng sè mempengaruhi dâ' ka abâ' nèka ghi' tantanganna sè, tantanganna. Tantanganna sè mempengaruhi ka abâ' nèka tadâ' laèn ghi' di antarana sè dhi'-bâri' rowa la. Bisa kalabân pangaterrona. Sè ta' kellar abâ'na panèka nahan pangaterro. Bisa kalabân pegghellâ, sè ta' kellar abâ' nahan kapegghellan nèka. Bisa kalabân, ya, hajhâdhân-hajhâdhân sè nyambi sibuk nè. Lèbât hajhâdhân-hajhâdhân sè nyambi sibuk. Akhèrra tan-tarètan sadhâjâ èlang kasabbhârân nèka. Kasabbhârân nèka èlang. Sabbhâr attas to'atta, sabbhâr attas bhâktèna. Karna tadâ' sabbhâr, ènthèng ka bhâktèna, ènthèng ka to'atta. Padahal peluang abâ' ngalakonè dâri macemma parènta-parèntana Pangèran nèka ma' pon la èokor lebbi bi' Pangèran. Èokor lebbi sareng Ghustè Allah. Coba bhâi, ka bâktona solat saos, ka bâktona solat dâri abâ' asolat nèka jhâu bânnya'an sè ta' èangghuy, ma'. Akadhi solat dhuhur, dâri pokol, mon istiwa dâri pokol 12, mon istiwa dâri pokol 12 lebbi, sampè' ka asar pokol 3-an. Kan lebbi dâri bâktona solat, sedangkan solat sè èlakonè samennit. Sedangkan solat sè èlakonè samennit. Ya, anggaplah saparapat. Wuh. Wah, solat kok saparapat nè bhâghus bângèt nè, kok. Bhâghus bângèt, na', bhâghus bângèt. Nah, solat mon kok saparapat nèko bhâghus bângèt nè. Mon kadhâng ta' dâpa' 5 mennit kok. Asolat ta' dâpa' 5 mennit. Nah, sè èbhândhingngaghi kalabân bâkto sè ampon disiapkan sareng Ghustè Allah kaangghuy solat nèka. Bâkto sè lebbi, ma'. Sangat-sangat lebbi. Kèng ghun coma dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan karna rèng ta' sabbhârân. Ta' kellar nahanè tantangan-tantangan neng dâlem kaodi'na, lebbi-lebbi jhât-hajhâdhân sè masibuk nèka. Padahal jhât-hajhâdhân sè masibuk nèka justru bânnè dhin dhibi', ma'. Kadhâng kabânnya'an bânnè dhin dhibi', justru sibuk abâ' bân dhin orèng. Ghun coma sebatas orèng laèn lo termasuk bhâlâ, termasuk kanca. Abâ' jhughân napa? Ngampongè kesibukan sakesibukanna. Karna kesibukan nèka napa? Dâri hajhât sampè' dhâddhi sibuk, sasibuk-sibukna. Dhâddhi, hal sè palèng terpenting, hal sè palèng terpenting, Ustaz. Hal sè palèng terpenting nè lalaiaghi nè, kaloppaaghi. Kadhi ponapa bellessa Allah? Kaulâ maaf, ghi, karna bâdâ acara bâk pagiân nèka neng è dârât. Dhâddhi kaulâ ta' patè, ta' ngabbhiyaghi, ta' pas ngeppassaghi, nah. Sesuai biasa sajhâm, ya. Dhâddhi sè penting Kuliah 371 kalabân kamampuan sè bâdâ panèka, dhân kaulâ bisa mangghi'i ca-kanca sanasa sakejjhâ'. Sè penting ta' libur. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala. Mangkana tarètan sadhâjâ, sabbhâr nèka jhâ' pakadhibi'. Sabbhâr nèka jhâ' pakadhibi'. Sè ca'èpon dhâbu, "Shabrun kamilun ma'ahu syukrun daimun." Nèka anu pon, la setelan nèka, pakèdhân nèka, pakèt. Pakèdhân nèka. Dhâddhi orèng asokkor tanpa sabbhâr ta' bisa. Orèng sè sabbhâr tanpa sokkor juga tidak bisa. Paket dan satu paket nèka. Setiap orèng sabbhâr, sajân tambâ sabbhâr karena sokkor dâ' ka Allah. Orèng sè asokkor, sajân tambâ ongghu sokkorra, ini kalabân sabbhârra. Mon Kuliah 371 ngajhâk rè-bân arè torè, kaulâ bân panjhennengngan samè-samè maongghu asokkor. Nah, jhâlân ongghuna kaulâ bân panjhennengngan asokkor nèka kodhu sabbhâr. Kodhu sabbhâr. Ca'èpon dhâbu tarètan sadhâjâ dhâri Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ca'èpon sabbhâr nèka salaèn jhât amacem, dhâri sabbhârra jhughân amacem bâlessanna. Nah, dhâri sabbhârra jhughân amacem bâlessanna. Manabi kaulâ bân panjhennengngan sabbhâr atas ponapa? Sabbhâr atas ta'at dâ' ka Allah. Ca'èpon, "Kataballahu lahu sittami'ati darajat, sittami'ati darajatin." Sittami'ati darajatin. Dhâddhi sè sabbhâr atas ta'at, Allah aghânjhâr, Allah aghânjhâr aparèngè kellas, aparèngè dârâjhât 600 dârâjhât. 600 dârâjhât. Nèka orèng sè sabbhâr atas ta'at dâ' ka Allah. Laèn halla manabi kaulâ bân panjhennengngan sabbhâr atas napa? Atas kamaksiatan. Masa sabbhâr atas kamaksiatan? Nèngghâl rowa maksodda. Sabbhâr abâ' nèngghâl maksiat. Dhâddhi makè terro amaksiat, makè terro adhârâka'a. Abâ' berusaha kalabân èparèngè kasabbhârân, dâlem sè ta' aghâbâyâ dhusa, sè ta' aghâbâyâ sala ka Allah. Nah, kasabbhârân panèka atas nèngghâl maksiat, kataballahu lahu, sanapa? Tis'ami'ati darajatin. Allah Ta'ala bhâkal nolès dâ' ka orèng nèka, nolès ètolès ghânjhârânna 900 dârâjhât. 900 dârâjhât. Jhâlân sè jâgâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapon sè sabbhâr attas musibah, anapon sè sabbhâr attas musibah, sè sabbhâr attas musibah panèka ca'èpon dhâbu, "Kataballahu lahu thalathami'ati darajatin." Ollè 300. Sabbhâr karna bâdâ corona, èsoro ngangghuy masker, èpakon jaga jarak, èpakon ngangghuy masker, èpakon jaga jarak, jhâ' along-polong kompolan bi' rèng bânnya', cuci tangan. Kodhu sabbhâr. Sanapa ollèna anona bâlessanna Pangèran? Ollè 300 dârâjhât. Dhi bâ'-mabâ'ân, yâ. Nèka bâ'-mabâ'ân. Nèka bâ'-mabâ'ân nèka. Dhu, musibah ongghu. Jhâ' rèng Islam jhât lakar kodhu bhâghussa along-polong sampèyan. Yâ, along-polong ka sè bhâghus rowa maksodda. Nah, berjamaah kodhu along-polong. Zikir bersama kodhu along-polong. Tahlil bersama kodhu along-polong. Hadir ka molodhân kodhu along-polong. Ma' ta' dhâddhi musibah kalabân bâdâna corona nèka. Along-polong pas ta' èbâghi. Sè ta' maghi bânnè corona, sè ajâgâ kaulâ bân panjhennengngan pamarènta nèka, èngghi pamarènta. Pamarènta sè napa, sè ta' maghi. Sè ètugassaghi dâ' ka kapolisian. Ta' èbâghi, yâ, mon-kromon. Ta' èbâghi. Musibah. Tapè ongghuna mon can kaulâ, tapè ghi mon can kaulâ nèka. Justru mon kita orèng-orèng sè kena musibah nèka, mon lakar iyâ memang virus corona itu bagian daripada musibah. Justru mon orèng Islam, mon orèng mukmin kodhu long-polong mon can kaulâ nè. Yang tak tahu ka sifat ta seperti apa virus corona itu tak ngerti. Cuma mon lakar virus corona nèka termasuk bagian dari musibah, nah, justru kita umat orèng-orèng mukmin, orèng-orèng Islam, sopajâ sajân tamba mandhi parnyo'onna, sopajâ sajân tamba katarèma parnyo'onna, justru kodhu long-polong. Kodhu long-polong. Kodhu long-polong. Dhâddhi mon sabbhâr attas musibah 300 derajat, 300 derajat. Mon sabbhâr attas taat bhâkti ka Allah 600 derajat. Nah, sè palèng rajâ, ma' bâles Allah. Sabbhâr attas nèngghâl kama'siyadhân, panèka ollè sarapa? Ollè 900. Kataballahu lahu tis'ami'ati darajat. Allah Ta'ala nyathet dâ' ka orèng nèka 900 derajat. Èriwayataghi sareng Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ka'dimma adhâbu, "Awwalu syai'in kataballahu ta'ala fil lauhil mahfuz, inni anallahu la ilaha illa ana wa Muhammadun rasuli. Man istaslama li qada'i wa sabara ala bala'i wa syakara li ni'ama'i, katabtuhu shadiqan wa ba'atstuhu yaumal qiyamati ma'as siddiqin." Dâ'-adâ'ân sèttong-sèttong, pertama kali Allah nolès neng è Lauhil Mahfuz, tolèsan Allah neng è Lauhil Mahfuz sè pertama ditemukan. Panèka laèn dhâbu, "Inni anallahu la ilaha illa ana wa Muhammadun rasuli. Anallahu la ilaha illa ana." Inni, ya, ini bâdâ inni nih. Inni anallahu, inni anallahu la ilaha illa ana wa Muhammadun rasuli. Dhâddhi, sè rèng kon-pakonna Pangèran, Pak. Ya, torè hormati, torè hormati. Torè hormati. Ya, alhamdulillah, musim-musim molodhân. Sampè' ka mangkèn pon la lowar dâri bulân Molod. Bânnè pas tadâ' molod. Kalowar dâri bulân Molod, bânnè pas tadâ' molod. Ya, rèng molod nèka bâgiânna daripada napa ghi maghi? Model kita aja sakèrèng asokkor ghi asokkor, ma'. Asokkor. Dhâddhi tolèsan sè èpangghi'i neng Lauhil Mahfuz pertama kali sè ètolès Allah panèka kalimat, "Inni anallahu la ilaha illa ana wa Muhammadun rasuli." "Man istaslama li qada'i," sapana orèng sè pasra dâ' ka tang pastè, ca'èpon Allah. "Wa sabara ala bala'i," bân sabbhâr attas bâlâina sèngko'. "Wa syakara li ni'ma'i," Bâ'na sokkor karna sèngko', karna nè'mat-nè'mat sè èberri' sèngko', na'ma'i dâ' ka nè'mat-nè'mat sèngko'. Sokkor. Katabtuhu shadiqan. Maka nolès sèngko' dâ' ka orèng jârèya dâ' ka orèng sè bhendher. Mangkè bâdâ la salana nè'-konè'. Mangkè bâdâ la salana nè'-konè', la ko' mennang nèka. La ko' mennang nèka. Mangkè bâdâ la salana kan, dimma kaulâ bân sampèyan sè ta' nembiyâ, sè ta' mangghiya sala. Dhâddhi la ko' nemmo sala, kasala'an mestè bâdâ. Coma dâri rajâna napa? Dâri rajâna amal-amal sè akadhi sè èsebbhut nèka. Pasra ka pastèna Allah, sabbhâr attas musibah, bân sokkor attas nè'mat-nè'mat Allah. Nèka kan bhâreng malarat kabbhi nèka. Maka kaulâ bân panjhennengngan nèka ècatet dhâddhi rèng bhendher, rèng teppa'. Dhâddhi rèng teppa'. "Wa ba'atstuhu yaumal qiyamati ma'as siddiqin." Dhâddhi dhâbuna Allah Ta'ala, bân ngotos sèngko', majâgâ sèngko' dâri kobhurânna ghu'-lagghu' neng arè kèyamat dâ' ka orèng nèka. Ma'as siddiqin, èpapolong bi' orèng-orèng sè dhâr-bhendhâr nèka. Èpapolong bi' orèng-orèng sè dhâr-bhendhâr nèka. Tetapi sabhâligghâ orèng-orèng sè ta', napa, ta' pasra dâ' ka pastèna Allah, ta' narèma dâ' ka pastèna Allah. Wa lam yasbir ala bala'i, bân ta' sabbhâr. Man lam yastaslim li qada'i, sabbhân orèng sè ta' pasra dâ' ka tang pastè. Wa lam yasbir ala bala'i, bân ta' sabbhâr attas tang musibah. Wa lam yashkur ala na'ma'i, wa lam yashkur li na'ma'i, bân ta' asokkor attas nè'mat-nè'mat sèngko'. Falyattakhidh ilahan siwa'i. Maka aghâbâyâ otabâ ngala'a bân, otabâ aghâbâyâ bân, ya, sè orèng ilahan dâ' ka pangèran siwa'i. Salaènna sèngko' ghâbây pangèran laèn la, ta' osa pangèran ka engko' can pangèran. Dhu. Modèl tondhung. Modèl tondhung. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Di kapastèna Allah ta' pasra. Attas musibah ta' sabbhâr. Èberri' nè'mat ta' sokkor. Ya, can pangèran la nyarè pangèran laèn bilâ. Nyarè pangèran laèn la jhâ' pangèran ka engko'. Nè' dâlem riwayat laèn dhâbu, ghi' nga' nèka kèya ghun laèn, Pak. Man lam yasbir, Pak. Man lam yarda, Pak. Man lam yarda bi qada'i, man lam yarda bi qada'i, wa lam yasbir ala bala'i, wa lam yashkur ala na'ma'i, falyatlub rabban siwa'i. Ta' narèma kapastèna Allah, ta' sabbhâr attas musibah, ta' sabbhâr attas musibah, ta' sokkor attas nè'mat Allah, falyatlub rabban siwa'i, èparènta soro nyarè pangèran laèn. Soro nyarè pangèran laèn, soro apangèran ka laèn Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, torè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' palopot. Apola tèngka nèka jhâ' palopot. Jhâ' palopot dâri bhendherra, dâri teppa'na. Jhâ' palopot dâri bhendherra, dâri teppa'na. Dhâddhi sadhâjâna èngghi abâliyâ ka kaontongan kabbhi nèka. Kaontongan sè jelas kalabân abâ' sè terro ollè sowarghâ, ya, tantona sè èpangghi'i mon neng è sowarghâ nèka, mon neng è dhunnya ghi' tadâ' sowarghâ, ya, tantona lan-jhâlânna sowarghâ la èpangghi kaadâ'. Napa lan-jhâlânna sowarghâ? Ghi' bisana abâ' andi' kamampowan aduli'i ngalakonaghi sè ghus-bhâghus. Dhâddhi sapana orèng sè bisa aduli'i, sapa-sapana orèng sè bisa aduli'i semangat alakowaghi sè bhâghus, èngghi panèka bâng-labângnga sowarghâ nèka, bâng-labângnga sowarghâ. Jadi, sapanèka orèng-orèng sè tako' dâ' ka naraka. Sè tanto bisaos. Iyâ, dâlem bâcaan dhâbu, "Wa man asyfaqu minan nar naha 'anis syahawat." Dhâddhi, mon orèng-orèng sè jhâ' lakar nyata tako' dâ' ka naraka, ya, kita tinggalkan pangaterro-pangaterro nèka. Dhâddhi, pangaterro-pangaterro nèka kodhu tingghâllaghi. Jhâ' pang-ghâmpang abâ' terro, maksud. Jhâ' pang-ghâmpang abâ' terro, tako' è antarana sè apa sè èkaterrowè bânnè ajhângnga abâ'. Tako'-tako' dâri apa sè èkaterrowè panèka bânnè ajhângnga abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Dhâddhi, torè kaulâ bân panjhennengngan usaha kalabân semangat. Kadhi ponapa sè tettep abâ' dhâddhi orèng sè sabbhâr, sè ta' pegghâ' nyokkorè nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ tettep èparèngana kèngèng partolongan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Untuk berikutnya, kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy memperoleh kelas-kelas molja, semma' dâ' ka Ghustè Allah, èsemma'è Allah, kèngèng abâ' nèka kasakkenan, kakowadhân iman bân Islam. Mon abhuktè abâ' bisa bertahan, ta' endâ' pangaro-pangarona nafso, bertahan ta' endâ' napa, pangaro-pangarona, pangaterro-pangaterro nèka, bân pas mampu ajhâuwaghi hal-hal sè èharamaghi Allah, mampu ajhâuwaghi parkara sè èlarang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', ca'èpon, faqrun daimun ma'ahu zuhdun hadirun. Sakèrana cokop saka'ènto bisaos, karna kaulâ bâdâ acara abâk pagi. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi è pagi mangkèn nèka abhâkta'a lebbi manfaat, lebbi paddhâng pèghunana dâ' ka abâ' dâri arè-arè sè bâri'. Dhâddhi bâdâ nilai pana. Bâdâ nilai, ya, arepan maksudna. Arepna abâ' sè ènilai Allah. Kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan hari ini itu lebih baik daripada yang kemarin. Jadi, kebaikan yang hari ini berharap untuk menciptakan esok dan selanjutnya itu lebih baik lagi. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa dzurriyyatana wa auladana minas shalihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma ftah lana futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pencinta pendengar Kuliah 371, parlo èkaonèngè, dhâggi' manabi pancaran pagi mangkèn dân kaulâ lebbi kènè' dâri kemarin. Maksudnya, manabi pendengar Kuliah 371 mangghi'i lebbi menurun perangkat kaulâ saat mangkèn panèka, pancaran maksudnya. Karena kaulâ nyoba, nyoba, tarètan, nyoba. Nyoba mempergunakan low power. Mencoba menggunakan low power. Sè biyasana kaulâ ngangghuy middle, mangkèn nyoba ngangghuy low power. Dhâddhi mon ghi' aparèng informasi dâ' ka kaulâ ghi' mator sakalangkong. Kadhi ponapa pancaran panèka betul-betul menurun atau kadhi ponapa? Sè lèbât deck sè jelas, ma'. Manabi lèbât RPO mè' pagghun polè. Saka'ènto bisaos, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa ma' cegghâ', Sir? Warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa, Jung? Lèma'-lèma' angghullu, Bang Raja, Jung. 55. Wah, anten biasa. Ah, anten biasa kar-karan kan, Di. Kan ketemu karo so benten, wah. Benten mulus-mulus, mon anten biasa kan, Di. Nabi ka Saroka pagghun 60. Apa? Nabi ka Saroka, Bang Raja, pagghun 60 notok, ta' nemmo kennengngan. Oh, èngghi. Sè tongenna è kamma kassa'? È Saroka nèka neng è samping, Bang Raja. Dhâddhi adhebbhâ-adhebbhâ ka Elit. Ta' èpoter-poter, samping 60. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Bâdâ polè sè kènè' kassa'? Narèma saponapa, yâ, Pon? Saponapa? Sè Pak Raja, narèma Pak Raja. Oh, èngghi. Mator sakalangkong ka'dinto. Pagghun sabidhâk, ca'èpon, Pak. Ka ka'dinto ta' abâ-obâ, Pancung. Ka'dimma nèka? Saudara, mangka saudara ta' berubah dan pagghun matetteng. Oh, èngghi. Mator sakalangkong. Mungkin è daerah Sungke', anu, Tang-Bhâtang. Enten nyaman, Jung. Pagghun bersè, Jung. Èngghi. Roger. Apa napa ghi pas leppè ta' Yudi, Pak? Aja? Tamu mungkin. Èngghi, Pak Lengser, mator sakalangkong. Begitu, Roger. Berarti lokasi nyaman nih, Pak Raja Rogi. Muka tiga, geser. Iya. Mobil angghullu lèma'-lèma', èngghi anten attas sabidhâk lowa. Korek. Ti. Anu, Peser? Jung, kan bensin è sana, Bang, Jung. Bom. Èngghi. Mobil tarèma lèma'-lèma', mon kanten sè biyasana nèko. Sabidhâk ghânti. Bukan mangkana. Korek. Èngghi. Mon RPU, 639 apa ya? Mon RPU 639, toron ongghâ, Jung, ampo 59, ampo 55, ampo 53, anapa ghi, Jung, ghânti? Ngangghuy anten mobil. Ghi, korek. Berarti arajâ'ân dâri sè Pak Raja, nah. Oh. Arajâ'ân. Tapè dhâng-kadhâng akènè'an. Aobâ-obâ kènè'. Oh, ta' tao kènè' ka bulâ, èngghi. Èngghi mungkin dâri napa, ya? Dâri napa ghi mè' èngghi mendorong, mè' bârâmma mè' an, ta' ngartè kèya bulâ. Itu Pak Lengser. Èngghi ghânèka, pon. Èngghi. Bilâ kènè' jâ' nunggu arapa ma' kènè', kadhâng-kadhâng rajâ orang. Kan bulâ sewaktu-waktu kan ngodi'i kan. Mungkin kènè' jâ' na bulâ parasaan, bilâ rajâ, mungkin wattè rajâ iwa kan. Kenapa, kenapa? Èghâdhu. Oh, èngghi, pètto', empa' pètto'. Input E147, 147. 147. Kan rajât pagghun 147 molaè sè kassa' rowa. Kè nèka ka anu, kè napa? Kè Taufik. Oh, èngghi. Pak Balon, èngghi. Yâ, torè. Begitu. Rejir. Apa, Fir? Fir? Hei. Ada langsung, Bang Cung. Apa, Cung? Tuh. Sè sabâ' ka pengeras suara. Karena RPU-na bâllu' duwâ' bâllu' mangkèn matè. Oh, èngghi, terros? Anapa, Jabon? RPU-na sè saudara ghi' patè. Dhâddhi kaulâ ngala' langsung ka 371 kaangghuy maso' ka loudspeaker. Arèli pagghun matettang ngendi'. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, pokok saè. Begitu, maksudnya, tako' anu, napa, ngènè'è. Polana Pak Raja kassa' ngangghuy lona, yâ, Pon. Begitu kan, Di'? Kan mangka kanta tetap ta' berubah. Ngèrèng apa? Èngghi ka'dinto korèk, èngghi mon pon saè ngangghuy lona, kan lebih baik ngangghuy lona. Begitu mon ngangghuy model nèka, èngghi bâk anu la. Bâk nga'-maranga'. Korèk èngghi, yâ torè. Apa, Wir? Nah, ghulâ ta' èlok-olok, Waju. Apa, ma' ta' èolok, jhâ' ta' amo', ta' mo'-ngomo', ro. Sè ngomo' bi' kopas sakonè' korèk. Begitu. Ngghi, ngghi, ngghi. Ngghi, ta' ka kantor mangkèn. Emang ini imban, Wer? RPU-na, Wer? Bâjâna apa? Para' marè Isya, kaulâ mokka' è lèntong ta' bisa, nè. Roger begitu, masra. Toko Al-Karawi? Pak Eri. Ponapa ka'dinto? Roger begitu. Ta' onèng ghi, Bâjâ. Kaulâ malemma bâdâ acara kassa'. Ta' ngodhi'i radio sakalè. Begitu, Pak. Ngènjhâm nèka ollè, Pak Jung. Mesti bâdâ sè ngolok kaulâ neng spasi, bro. Oke, ya, bare, ya, bare. Pasèra, Pak? Kaulâ, Pak Ferry. Oh, èngghi, ketika pagi nèka, semua RPU kanto mesti mancarraghi 371 kan nèka. Dhâddhi kassa' bâri' spasi dâri jam 6 korang sanapa nga' nèka. Sampè' kol 7 lèbât 10. Spasinya sebelumnya 10 menit, salastarèna 10 menit, nga' nèka ghâdhi. Oh, èngghi, èngghi. Kaulâ èlaon mandhâr. Nèka pasèra nèka? Oh, èngghi, èngghi, Pak Balon. Ghi' maso' neng 747 nèka. 10 menit nèka pembicaraan sè neng 371, pagghun nèka essa', pagghun. Sapanèka, Pak Balon, informasinya. Lokasi nèka dimma nèka? Oh, èngghi, otomatis ka'dissa'. Otomatis di, ketika jam 7 lèbât 10 marèna ka'dissa'. Kembali polè pada input umum sè ka'dinto, Pak Balon dâ' asu'. Tapè kadhi ponapa? Dâpa'an kadhâsso' nga' nèka. Oh, èngghi, èngghi. Coba ghi polè, ghi coba polè sehubungan bâri' dinaikkan pada anten inputnya. Saka'dinto Pak Balon yang ada di Dasu' ngèrèng kaator polè dilanjut sareng Pak Encung. Begitu dilanjut polè, Pak Cung, dua rekan standby. Oh, èngghi, mungkin anu, ta' bisa maso' anu ghi, Pak Balon, napa? Samangkèn input kan ghi' ta' ngangghuy sè anu, napa? Transmitter ta' ka 14,147. Itu jhâ' mungkin lastarèna kol 7 lewat 10 mungkin bisa, Pak Balon. 39. Korek, èngghi. Mangkana dhâggi' nèka, samangkèn nèka mungkin transmitter ka 1371, nèka na. Begitu dhâggi' nèka kol 7 lewat 10, aobâ dhibi' dhâggi' kan, Di'. 47. Oke, duplex min 600, begitu korek. Nèka kaulâ monitor è 371. Kadhân kaulâ 53 kan, Di'. Pasèra? Kaulâ Sumenep. Dhân kaulâ Sumenep, è Jalan Lingkar Timur kan, Di'. Oh, èngghi, enten saè tapè panèka kaulâ. 53, sinyalla bâgiyân na, 53, tapè audio jelas. Begitu mana bisa dhân kaulâ nèka sanapa sinyalla ka dhiyâ kan, Di'? Ghuna ngangghuy low. Saya pergunakan low power. Cuman 4 watt kan, Di'. Oh, èngghi, èngghi. Begitu manabi ka Pak Raja mungkin anu napa? Bâk ngandheng. Gitu. Manabi dhâri dhân kaulâ, teppa' ka sè bâ'na ka Gunung Kebunan mungkin nèka. Dhâddhi asaèyan kan, Di'. Apa sèra, apa sèra? Bhunten, jhâggi' nèka. Begitu kol 7 lèbât 20 menit, lèbât kol 7.30, buru berangkat kan, Di'. Oh, èngghi, sè nyèpper teppa'. Gitu kan, mesti lèbât kanto polè, lèbât Sumenep polè kan, palèmanna korek. Cek, Mas Jum. Èngghi kan. Sè ngangghâ jalan lingkar bârâ' sa' ka tèmor, langsung asambhung ka lingkar tèmor. Èngghi standby dhimèn, maso' kontak. Kaulâ Mas Jum, tong bâjil. Ghi' bâdâ kanto, ya. Santai. Oh, alhamdulillah, èngghi. Pak Tong Bajil. Mon sè sampèyan nèka cora' lokal kan, to, Pak, anu, Pak Tong Bajil. Tojhâr, èngghi anu, apa? Mandhâr sobungnga obât, ngghi. Ècapo' aèng bâri' nèka. Nèka toron ka anona nèka, toron ka switching-na. Tuh, mangkana ghellâ' ta' kacapo' kaulâ, nun. Absen pagina kassa' ta' kacapo', sèmpèra, anu, dia monitor nak-lak tuh. Kanto switching anu, kerudit. Itu buru, iyâ, anu, pasobung ghâllu aèngnga. Ganti. Oh, èngghi anu, saos napa? Kabella panjhennengngan mungkin dari atas langsung ka bâbâ mè'ana. Begitu dhâddhi bâk pelko'è kassa' è bâbâ, mungkin anu. Punten saè, kèng bâdâ ngèddhângnga sakonè' kassa' è budi. Rojhâ, oke. Èngghi, èngghi, anèka anu, ya. Wire anèka yodi dulu, molaè lekkas anu, molaè lekkas kerrèng anona. Tuh, aèngnga nèka, ghi' bâdâ, bâcca ghi' anu, ngèrèng nèka, nèka. Itu, anu, kipas, bân kaulâ. Itu, kadhâng-kadhâng kaulâ monitor kanto, kadhâng ya anu, kan, ngènè, tello', napa? Itu ngennengngè, RPU-na, cè' saè jhughân, kan, tè? Oh, èngghi. Bâdâ RPU-na jhughân sè Angkasa 2, kassa'. 14747, input-nya, 14147. Oro, jâ, ghânèka ta' èanu, bi'en. Ta' èprogram, bi'en. Demikian. Tèngghâl èanu adhâggi' bân kaulâ. Sanapa, Pak? Monitoran è kamma? Kowe, monitorra, 14747. Begitu manabi transmitter, 14147. Roger, èngghi, èngghi. Èngghi, èanu bân kaulâ dhâggi'. Program dhâggi'. Betul. Itu mator sakalangkong atas infona Pak Ecung, lama tidak ngomong-ngomong. Ngangen. Cè' kangen naga, Di. Èngghi, terus. Bah, kadhi napa sè, anu, sè pangajiân buru? Kassa' polana Pak Raja kassa' ngangghuy anu, ngangghuy low power jâ pon. Kadhi napa dâpa'na kassa'? Ojo, saè pagghun padâna sè bân-sabbhânna kassa'. Sobung perubahan, mon ka kanto. Itu. Cè', Kajeng. Èngghi. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, mator sakalangkong ka'dinto. Informasina begitu, Pak Tong Bajil. Mangkèn dhimèn, Pak Tong Bajil. Bâdâ sè maso' sèra nèka? Kaulâ, Pak Jong, kaulâ, Pak Jong. Èngghi, èngghi, Pak Tong Bajil, ganti. Wah, ta' tembus, sampèyan. Ta' tembus, apa? Ku ta' kèra nembus, tan, Pak Jong. Bâbâ nè ta' tembus, sè buru, sè buru ngajurut è budina Pak Tong Bajil. Begitu? Santa' din Pak Tong Bajil nèka. Korek. Èngghi, mungkin anu, napa? Bâdâ è tèngghina nèka nè. Bâdâ è tèngghina. Èngghi, to, Pak. Cerut, è budi nga' nèka. Panjhennengngan ngangghuy pesawat ponapa ka'dinto, Pak Tong Bajil? Ah, siapa tuh? Anu, sè kona kan, tuh. Nah, termasuk kona. Ngangghuy TM281 Kenwood, kan, Pak. Itu, Pak Cung, ente. Korek, mon TM281 nèka bânnè kona, Pak. Sè anyar kan, Di? Roger, èngghi. Katèngghiyân anten, coma. Nah, nèka, Pak Jung. Maso'. Demikian, mon ghi' dhimèn ngangghuy anu. Korang anu, korang mir. Maso', Fer. Kata. Sabril hik. Ta' putus asa, tabângngaghi. Samangkèn ampon duka. Iyâ, ampon anu, pon. Pon atè nèka puas, tè. Korek, èngghi nèka ngangghuy ello napa ngangghuy napa? Ngangghuy ello nèka, low power, ka luar, 30 watt, jadi. Oke, oke, oke. 281 duwâ'ân berarti ngghi. Low sareng high adâ' middle lagi. Itu, èngghi, èngghi. Low bân high. High coma kalowar sabidhâk, tè. Èngghi. Èngghi, lerres standar berarti. 30, ghânèka bisana mon ta' kalèro sekitar saghâmi' mon low, mon ta' kalèro. Begitu, Pak Tong Bajil, enten saè. Saè begitu, Rajâ kanja, mangkana ngajeddhul, ajheghuran kanja karè. Èngghi. Bâdâ. Ah, pas ngajeddhul, Jung. Ghi, pasèra nèka? Napa sè ngajeddhul, ghânti? Pasèra nèka? Kaulâ sè bâdâ neng è Talango, Kanjeng. Bâdâ Talango. Pasèra, pasèra? Adi. Aduh. Aung, aung korèk. Aung, aung korèk. Nah, itu. Ya, la coba sapèra ngebriki bâbâna sabrang. Ayo, ayo, jalan aja. Mana, Ma? Ayo, deh, Ma. Mbok. Korèk. Rajâ rèya sih, nah, ghâmpang marè. Di, anu, di apa? Di program. Cè' sè sudah dhâddhi bhuju' masih 279 ca'na korèk. Ayo, Jung, bâri', bâri' robek aja, Jung. Ayo, Jung, bilâ, Jung? Cek, Pak Jung. Oh iya, mon saya anu, napa? Begitu, ya, ajhâlân kèya. Kèng ngantos kolengan ini, mon bâdâ kolengan, budhal mangkat. Seperti itu, Mas Adi. Iya, Mas Adi. Roger, sebentar ada kontak, Mas Adi. Tarèma lu masuk. Selamat pagi, Pak Jung, Pak Rudi, Pak Jung yang masuk, ganti. Aduh, teppa' ka sè soghâ' korèk. Saya ngèdingngaghi mending ghellâ' sampèyan absen terros bân arè ngèdingngaghi. Kèng ta' toman so-maso', kèng ghuna ghellâ' nèko ganti. Emang bisa ghellâ' ka rumah? Senneng ka sowarana sampèyan, kobâsa ghâdhâ mekar ganti. Èngghi, Pak Rudi, alhamdulillah. Begitu pèra' atemmo è masjid, ghi' ta' pernah kacompo'na. Dhâddhi ta' onèng cè' sè pèngghir ka'emma, kan, Di'? Yo, malè jhâ' bân bungkèlan ghânèka, Pak Ju. Pola mon nasib sampèyan ghun dâlem kottha, ghun montar kanca-kanca, dâ' lao' è kantor-kantor, pas dâpa' ganti. Oh, èngghi. Kan semma'. Begitu napa ca'na Ferry ghânèka? Napa, napa, Pak Jung? Napa ca'na Pak Ferry ghânèka? Oh, Ferry, Ferry, ya, gini, ya, kan, kan, gini, angkat dulu. Ereng, perpan ngèkè', kan? Oh, sèngko seplèteran bhâreng, ya. Kan menggeruntu aja. Ya Allah. Modulasi gini ke dulu, Pak Jung. Apakah akaton juga ring aku ring kocor mekar ganti? Bânnè padâna jhâjhân è teppa'na è molod sè panjhennengngan, kassa'? Ah, padâna bhikang. Manabi pon dhâddhi mekar, kan, Di'? Èngghi, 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 padâ bân bhikang. Bilâ pèra' massa' pas mekar, pas marotos ganti. Ah, ghânèka. Maksodda sè sarè ghi ghânèka, Pak Rudi. Begitu cora' kobâsana mon bhikang ghi dhiyâ ghânèka. Bân bârnana kassa' matartarè' ka orèng kassa'. Anan-anan, pèna buan, anan-anan. Ngènjhâm akabâ, Jim, Jim. Gitu. Oke, Pak Jung. Sini lanjut polè, tako' bâdâ sè anu ghânèka, sè nyelesuk, mon ghulâ siap. Paghunju' toju', roko' cap opet polana. Dilanjut, Pak Jung, ganti. Siap-siap sè dâ' remma, Rut. Siap sè dâ' remma mon konte kaling-ghulingan ngajhi. Dâ' remma, Pak Jung. Dina jhâ' rèng ghulâ cèddhâ biasa lega. Jil. Bâbân alam. Terus lu. Dâ' ganti. Kontekke lur-ghulur, anu, aja bisa bawa-bawa neng korsèna ghulâ sè kakassa'. Dimma kontek, aru aja. Duh, paèngana kèra bhâjâng. Sing gitu, Pak. Ngghi, lu, Pak, anu, Pak Ferry, Pak Rudi. Nèka bâdâ ngènjhâma kontek nèka. Begitu ya, Pak Mas Adi. Pak Bajil, assalamualaikum. Ada, Jung. Lanjut dulu, Jung. Ghi kalowar, Jung. Iya, iya, monggo silakan. Silahkan begitu. Korek, ya, torè dipersilahkan untuk Mas Adi. Mungkin toron mungkin. Toron, ya, anu, siapa? Bang Bajil. Lanjut polè, Fer. Halo, assalamualaikum, Pak Jung. Ngoddi anu, kaulâ, Pak Jung. Neng-enneng è kassa' mè' pètto' empa' pètto', nyellok biyan mata è kaèdhi. Oh, ka sana ghi', napa? Sementara samangkèn ghi' inputnya aslinya masih napa? Inputnya masih dalam posisi menyiarkan 371. Dâgghi' nèka. Mungkin kor pètto' lèbât 10 sakejjhâ' ghi' nèka. Nèka otomatis aobâ dhibi' ka input yang umum ghântè. Oh, soro èngghi, èngghi. Sèra sè manggil ghulâ? Mèra ghi' ka'dissa' kaulâ buru. Ghântè. Oh, ghi' buru Pak Tong Bajil ngolok neng iyân, ghi' buru 747. Èngghi, èngghi, bhender. Èngghi, èngghi. Tapè mangkèn pon bisa, pon. Bisa, pon. Roger, èngghi. Nèka sèra, ghi. Sinyal 57, tapè sempurna modulasi, ghântè. Begitu. Kaulâ Ferry, Pak Tong Bajil, Ferry orèng Ghândhing. È laon .0639, è laon .0371. Roger, oh, èngghi. Program jhughân kassa'. Demikian, dengan kaulâ. Ya. Narèma kaulâ nèka sanapa? È ka'dissa' è Ghândhing, ghântè. 52, 52, kaulâ tarèma kanto è radio, nga' nèka Pak Tong Bajil ghântè. Roger, èngghi. Anu, rosan. Napa? Itu skip ka ka'dissa'. Ka Ghândhing, bi' kaulâ. Demikian. Sèra operator lagi, kaloppaè pon ghântè. Ferry begitu ghântè. Roger ya, Mas Ferry. Mudah-mudahan bisa sering-sering berjumpa di udara dan harapan bisa terus di darat. Itu, Mas Ferry. Kalau saya di Bondowoso Timur, Mas Ferry. Ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Mudah-mudahan juga nggak cuma kejumpa di ujung anten saja, begitu, Pak Tong Bajil. Mè' pola pas tapangghi empèyan ka Madhurâ kaadâ' ghântè. Roger, èngghi, èngghi. Terros, oh, keinginan nèka pon, anu, kèng kaulâ nèka sè jelas kaulâ tamangghina, mon ka Madhurâ nèka, bilâ pon, anu, napa, rombongan ka'dissa' ka kasempatan kaulâ. Itu, Mas Heri, sè bâdâ è Pulo Garam sana. Demikian, kadhi napa, ka'dissa' kabâdâ'ân mon è ka'dinto ampon ojhân pan-sanapan kalè ampon, sètè. Èngghi samè jhughân, è Madhurâ nèka pon ojhân, dhâddhi jhâghung nèka pon seggher polè abâsna, ri'-bâri'na pon aplèntè. Bâri' ojhân rajâ nga' nèka, Pak Tong Bajil. Karna kanto pon napa nyamana ghi' osoma rèng namen jhâghung juga pon menghadapi rèng manjhâ nga' nèka. Sapanèka informasinya, Pak Tong Bajil. Sehubungan di belakang juga tadi ada yang panggil panjhennengngan, Pak Tong Bajil, monggo dilanjut polè. Sementara kaulâ standby dulu. Jar, Pak Jok, ngèrèng ampon, lanjut. Bâdâ sè aghâbungnga, kaulâ standby. Èngghi, èngghi mangkèn bâdâ Mas Adi, ghellâ', Mas Adi. Adi. Mon tadâ' Adi, bâdâ saya. Iya, coba mari cek ke Pak Tong Bajil itu di Bondowoso. Begitu korek. No, minta nomor anu, Mas, ya. Nomor samping, ya. Walau saya kan saya tambah di Bendebes. Langsung ya, saya langsung pakai ya. Assalamualaikum, Tong Bajil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan pasèra panèka? Sè operator SNT? Asareng Mister Alex, Tong Bajil. Mister Alex. Dhu kalè ampon apangghi sareng panjhennengngan. Ghi jhughân bâktona samè salastarèna pangajiân. Ajâ èngghi, ghellâ' kaulâ ampon amonitor. Jhâ' manabi sè sampèyan 57, tarèma ka'dinto. Pesawat padâ, satarètan rassana. Ca'èpon sè panjhennengngan ghellâ' dhân kaulâ monitor DM 281, ghi samè sareng dhân kaulâ. Mister Alex Tong Bajil Roger. Roger, èngghi Mas Alex. Salam tapangghi polè, lagghu arè samangkèn. Samoghâ èparèngana sehat. Keluarga ka'dinto, manabi ka'dinto èparèngè sehat walafiat. Sobung rintangan pan-ponapan. Samoghâ dâ' budiyâ ghi panèka sobungnga Abhâca napa-napa, apa? Soalla sering-sering anu, apa? Mendung, ta' patè nyaman, tè. Èngghi musim-musim anu kan, perubahan cuaca. Moga-moga terros sehat. Èngghi, èngghi. Terros anu, nyo'on anu na senggola, Pak Kang Mujir. Nomer anu napa? Nomer sampingnga sè panjhennengngan. Pon kaulâ serrèng ka bâdâ bâsa, tarètan kaulâ bâdâ bâsa polana. Anyo'ona senggola, Roger. Roger, èngghi, èngghi. Ngèrèng ampon. Tuh, manabi ampon siap, dhân kaulâ ta' sebbhut nyamana nomer. Bhente. Ampon ngèrèng, ngèrèng. Roger, 085 204 954 797. Atau Mas Alex, nomerra tong bajil ghândhi. Èngghi, èngghi. 085 204 954 797. Èngghi saka'dinto. Èngghi, èngghi, bhender, Mas Alex. Manabi anu, amèkola, palèbât SMS saja. Soalla ka'dinto jhâu ka tower. Itu kaulâ mon nelponna soalla ambu kadhi bârâ' nèka. Ambu anu, ambu ko'-nongko' carètana, ghântè. Hah. Roger, èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi, sèkal SMS senggola. Anu, napa pon cerrem bhâi èngghi, kacamatanna sampèyan? Lerres, lerres, cerremmè kaulâ. Tuh, sabellunna cerremmè ghânèka è bârâ'na, kan sa' bâdâ dhisa Solèng Bulon. Itu bâdâ gapura kassa'. Solèng Bulon bâcana. Maso'è kassa' dâ' lao'. Itu dâri ka'dissa' 18 kilo ka attas. Itu ka puncak panèka. Demikian informasi Solèng Bulon, Bajuran, Desa Jirkemas. Ghântè. Ghân carètana ampon. Ghi' ongghâ naè' 18 kilo. Mon è Songennep tadâ'. Tadâ' enga' ghâdhâ kano. Bâdâ dhimèn breaker ghânèka. È Cermè. Èntaran ka adâ' kaulâ. Kan adâ' kaulâ bâdâ Jatisari. Kèng kaloppaè operator kaulâ. Roger, ca'èpon anu napa? Tuna, tuna netra. Kèng kaulâ ta' pagghun dhibi' ghânèka. Roger, èngghi manabi panjhennengngan ka anu, ka bâdâ-bâdâ, ngèrèng ya torè, alèngghi ka compo'na dhâddhi kaulâ. Tuh, manabi bingong, koling-koling kan ampon bâdâ nomer anu, nomerra kaulâ ghânèka. Itu tinggal ya anuwa bân kaulâ. Yambâ'â ghâdhi. Moghâ-moghâ. Cinta kaulâ tarètan bânnya' neng ghânèka polana è Bâdâbâsa. Kèng manabi neng è dârâna sampèyan tadâ'. Bâdâ è kottana sadhâjâ. Bâdâ Bellindungan. Bâdâ Bellindungan sadhâjâ èngghi. Sè bâdâ sè è dhisana kèng ngabârâ'. Bâdâ Binakal ka'issa. Èngghi mator sakalangkong, Pak Tong Bajil. Moghâ-moghâ bisa apangghi polè. Terutama bisa apangghi neng, dhuli apangghi neng dârât. Kaulâ sareng panjhennengngan. Èngghi saka'dinto, Tong Bajil. Satu putar, Roger. Roger, satu putarnya sakalangkong atas salam èpon è lagghu arè samangkèn, Mas Alex, itu kaulâ anu, Madhurâna ca' kasiyanona sar-kasar mon rèng ka'dinto. Itu nyo'ona sapora, saporana sè bânnya', ca-kanca. Itu manabi kaulâ nèka sala anu, sala ngomong, itu nyo'ona sapora sè bânnya'. Karana ponapa, sih? Madhurâna sar-kasar, ghântè. Èngghi, èngghi padâ kasar sèn kaulâ. Jhâ' rèng kabârâ' è Sumenep nèka gendhing nèka kasar jhughân nèka pon anu, pon para' ka Mekkasân. Laèn sareng kottha ka tèmor, laèn alos ka'issa. Manabi Kalianget, Kebor, laèn. Mon can rèng daerah kaulâ, bâdâ emma' jârèya. Mon rèng tèmor laèn. Panjhennengngan mèyosa ka ka'dimma? Èngghi, èngghi. Masalah, aduh, kèng pon bârâmma ghi? Memberikan, apa? Memberanikan diri, ya, nasi anona. Itu daripada kauragi pèra' anu, ngèdingngaghi, begitu, kèng mon cè' terrona, sè mon ngomongnga bân Ca-kanca sè bâdâ neng è Madhurâ, sanaossa kasar, totor bhâsana. Itu ponapa bâdâna sè èkacarèta'aghi tè? Èngghi, èngghi, bhunten, ta' osa kobâtèr sampèyan. Padâ kasarra nèka, loncong, mon bâncong laèn ghânèka. Lèra alos ghânèka. Pokok mon ka bârâ' ècco nèka, empon. Adâ' bhidhâna kaulâ bân sampèyan nèka. Aro, jâr mon neng è anu, biyasana kasar sè anu nèka, daerah nèka. Panarogan ghânèka. Terros kan alos ghânèka Madhurâna. Roger, leres, leres. Coba, Alek. Oh, iki bâdâ sè aghâbung, Acung, ka belakang. Ngèrèng pabâli bân kaulâ. Oh, kèrang jam. Tinggal napon, kaulâ mabâli ka Mas Jung. Mas Jung, ngèrèng lanjut polè. Itu saporana sè bânnya', Mas Jung. Padâna dhâbu kaulâ ghellâ' mola. Sar-kasar Madhurâna. Sèndè. Rèk, oh, èngghi, bhunten, adâ' masalah mon ka kaulâ. Begitu, ponapa polè, pong-pong bâdâ kasempadhân untuk adhâbu lanjhâng, ya, bi' ka'dinto. Begitu sobung rekan-rekan sè anu, nah, bânnya' pinda ka pangkalan laèn, apa, ka'dinto. Korèk, èngghi satèya dhimèn mè' bâdâ polè sè arècèka, ya, torè. Èngghi, Pak Tong Bajil. Roger. Èngghi mon sè Al-Mukarram mungkin saè. Langsung manabi ka panjhennengngan mungkin korèk. Roger, èngghi, èngghi. Walaupun, ponapa? Ngangguy direkta kassa', sabidhâk ta' berkutik, gitu. Malah sabidhâk over. Iyâ, ca'na sè kanto bilâ pon sabidhâk over kanto sè bâdâ layar polè, lebbi dâri sabidhâk, kan, tè? Èngghi, èngghi, lerres. Èngghi, begitu, Tong Bajil. Coba, anu, recheck, anu, torè. Coba, coba ka RWU sè ca'na kaulâ ghellâ'. Sè anyar mungkin insyaallah kassa' napa ghi? Coba, anu, napa, monitor kassa' ka panjhennengngan, asayana kamma. Kan bâdâ angka sèttong, angka nèka angka saduwâ'na, kan, Di? Roger, samè. Kaulâ nèka monitor neng, anu, 63, apa? Kassa' ampon daftar è Forkom jhughân, bân neng è 747 kassa'. Anu, kato samè mè, anu, monitor ama Cung, tadi. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Kan mangkana. Torè, coba èkassa' è 747. Torè, torè.